Uus väliskaubandus- ja infotehnoloogiaminister Kaimar Karu astus täna Riigikogu ees ametivande andmisega ametisse. Karu osales täna ka esimest korda valitsuse istungil. Väliskaubandus- ja infotehnoloogiaministri portfell on peaminister Jüri Ratase sõnul riigi ja ka erasektori jaoks väga kaalukas ning vastutusrikas. Ministri ülesanne on avada meie ettevõtjatele eksporditurge ja koostöövõimalusi välismaal ning arendada edasi meie edulooks olevat digiriiki. Kaimar Karul on pikaajaline üle 20 aasta pikkune töökogemus IT-sektoris. Ta on ise öelnud, et ta peab väga oluliseks ka väliskaubandusvaldkonda, et just aidata kaasa Eesti ettevõtetele uusi eksporditurge avada. Soovin talle kindlasti kogu südamest jõudu ja jaksu. Uue ministri nimetas laupäeval peaministri ettepanekul ametisse president Kersti Kaljulaid. Kaimar Karu on 40-aastane. Ta on 2003. Aastal lõpetanud Tartu Ülikooli filosoofia erialal ning 2010. Aastal kaitses Tartu Ülikoolis samal erialal ka magistrikraadi.